Ya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita enda ulih mayuh biar siti mega dikenataika aku au siti ba Dian Linang tu lalu siti dikenataika aku ba Panggau Pengingat. Nyadi tau jenguk meh nya. Angka chukup ga nya kena kita beperindang lemai tu hari ke nadai. Nyadi ko kenu ko tadi kira ka belelak hari minggu tang Ensepik asai ku ulih. Nguji ga aku ngenatai ke siti cherita ba siti channel. Enggai ke kita lebu nganti duduk ba ruai aku dia. Pia ko runding aku. Buji maya aku kena ulih datai aku enda becherita kita tang tu laban ke bisi peluang au. Datai aja meh tu. Nyadi ngambi ke kitai enda entu balat enda masau peluang kena aku becherita, aku ka terus nampung ke kita cherita ijau ba tusun kedua. Tusun kesatu cherita ijau tu leka ka aku naka. Sida ke baru udah ngirup jalung ba tanju. Pengudah sida ke ngirup jalung sida anang nganti ijau nya enggau kaban iya siko nya mati laban enda tau kitai sengapa enti empai kala bedengah. Enggau orang ngirup jalung enda gayu. Kadang-kadang enti deh mabuk bulu rebah dia deh. Laban sampi orang nya ukai tak sengapa utai ke kangau antu jelu remaung utai ke rengau ular nyemayar deh. Utai ke bisa utai ke changka utai ke bedilah utai ke mangah. Nya utai ke kangau orang enti kitai bula empai kala bedengah. Tang dua iku tu kenu ku cherita anang ga ngasuh eka mati ngasuh regas gi. enggau orang betundi. Nyadi angkat seduai ari nya dia Ibang kenu ko cherita lalu enggai badu merening ngagai Ijau. Nyadi pia mega tuai rumah Keram iya ke enggai badu merening ngagai kaban Ijau nya. Nyadi. Tuai rumah Ibang enda nemu nama utai ke diperening tuai rumah Keram iya. Bela enda nemu. Tuai rumah Keram pun enda nemu nama utai ke perening tuai rumah Ijau. Tang ati mata seduai iya endang sigi nitihka Ijau enggau kaban iya nya tadi. Nyadi. Ka iya nganu, ka iya nanya maya nya bisi endar utai nya. Tang nangi ku orang ke enggau ba tanju nya laban agi berandau enggau orang dia. Nyadi dua iko nya nyudah bebuti enggau orang bukai, ke ruai bukai. Kenu ko legi den sepe. Legi den sepe. Enti nya betul utai ko dipeda aku tu. Amat tak bulih deh laban aku legi. Pia deh ko ati bang. Nyadi keram pen bekenya meh. Nya. Kati ku enda utai ke dikandal ka dikena tadi. Nyau deh. Sekali meh utai nya dipeda nyau dikena ijau enggau kaban iya nya. Nya nya iya. Udah nya kenu ko. Sida iya ke ba tanju lalu mulai kediri ke ruai chukup maya mulai kediri. Dia meh Ibang lalu nitih ngagai Ijau pia mega Keram lalu nitih ke kaban Ijau tadi. Seduai lalu bejako. Maya seduai ke nitih ke dua iko nya ke bebuti enggau orang bukai kenu ko cherita. Nama bisi utai nyelai peda dek enda bisi dek berati ke utai. Pia dek ko Ibang bejako enggau Ijau. Au nya meh aku bisi meda utai nyelai. Nya kebuah aku tu tak nitih ke iya. Aa nama utai peda dek deh. Pia dek ko Ibang ka. Peda aku. Tesirat aku kena kaban ijau nya, pia deh ko Keram. Haa. Nya meh ke peda aku. Iya ke kena ijau nya nguma da anak bungan nya tesirat aku kemaya enda ngambi nya enjuri nya kia. Pia deh ko tuai rumah Ibang ke. Anang-anang tu sebedau sida iya bemalam langkau umai sigi udah zirau utai kitu. Aku ke rigau-rigau ka ngena nya tak ambi iya. Nya meh ngaku nya enda sigi sedia ka kena aku enggau orang ngerandang nya enggau orang ngirup jalung ba tanyu nyu nadai enda meda utai ke kena aku tu. Pia deh ko. Keram ga. Kenu ko cherita nyadi seduai apan lu mansang. Ngagai ijau enggau kaban iya nya. Kenu ko cherita seduai iya lalu ka nudok kediri ngimbai dua iko nya. Kira laban orang dia mayuh seduai tu ngai nyadi jaku ngapa tuai rumah. Ka bejaku dia nangi ke orang bukai tang ati nyu begigit. Pisit tuai rumah dua iko nya. Ka narit ngemai iya nya ngetah pintu kitai pia deh ko ari stak nyin begulai anang bebuti begulai enggau bala orang tu ditu. Kin kitai, kitai ke bela udah ngirup jalung tadi. Pia deh ko tuai rumah Ibang enggau Keram bejako enggau Ijau enggau kaban iya nya. Eh aya lemau begulai enggau kita. Ke rangkal kami duai tu ukai nya baka kita deh. Kita lain besai kering tegal kami duai tu peda pendiau ni ka nyadi begulai ngan kita ngetap pintu begulai ngan reto meh kami duai tu ke patut. Pia deh ko kaban ijau nya tadi. Eeh anang meli kediri. Nama seduai udah enggau ngirup jalung din tadi deh. Pia deh ko tuai rumah Ibang iya ngirup jalung nama ko dek nyaya. Pia ke ko orang nya tadi kaban ijau nya. Ni kitai ke tanyu ngirup jalung meh nya. Nadai kami nemu utai ke ngirup jalung. Tang laban ke kita meri utai dirup, irup ke menduai aja meh. Enggai kumbai kita enggai begulai enggau kita. Pia deh ko kaban ijau nya tadi. Kenu ko cherita. Pedih ati tuai rumah Ibang ninga iya tak munyi nya. Lapa tenda lalu mati dua iko tu. Tau ukai orang ke udah bedengah tak enggau ngapa nya tadi pia berani amat. Nama nadai apai indai ngajar ijau nya. Pia deh ko tuai rumah Ibang engka apai enda ngajar iya. Iya apai udah ke nya bedengah. Pia deh patut nya tau deh kelaung ke pendiau orang ke baka sida nya. Tak nadai nemu reti sekali anak enda dajar. Pia deh ko Tuai rumah Ibang kenu ko cherita nya. Nyadi mata iya tadi tak majak merening ngagai sirat ke dikena ijau. Kenu ko ka narit nya ngai nyadi ga. Nyo enda lah ke ngai tak dumuk meh. Enggau ngetas pintu kenu ko nya sigi jalai iya ka ngambi sirat nya. Kenu ko cherita tebai ngetas pintu. Nyadi iya meh maya sida iya nyuka meh ijau enggau kaban ne debai ngetap pintu. Tadi enggai ijau nya meda orang ngemai debai kaban ne nya titih ke aja orang ngemai kitai. Angka rindu kitai meh nya pia deh ku kaban ijau kenu ko pendiau seduai tak jauh nyelai ari orang tak kurus gamal ga enda manah nitih aja. Orang bukai. Amat bisi enda ka ke ketawa ke pendiau dua iko nya begulai enggau orang ke raja berani ngetas pintu sekali tu. Haa nama deh tak duduk meh lalu berimbai nyadi sekali tu ke engka sida iya ke ngirup jalung aja begulai ngetas pintu. Dia meh ijau lalu berimbai enggau ibang keram lalu berimbai enggau kaban ijau nya. Nama kemaya seduai enjuri sirat tu. Pia deh ko Ibang nanya Ijau. Padah aku manah buka tu. Anang ngena sirat aku tu agi. Enti deh enda muka nya dek aku bunuh. Pansut ari tu lagi. Pia deh ko Ibang bejaku enggau Ijau. Nyadi kenu ko cherita Ijau nyu gegetak enda nyaut. Meda Ijau nyu gegetak enda nyaut. Uhh Ijau. Nama dik sakit Jau? Baka ke chelap angat deh. Uji salin ke tuak gerai lagi. Pia deh ko orang nya kenu ko te salin ke tuak. Irup nya jauh. Ngicha ke dek badu getar. Pia deh ko kaban iya nya kenu ko cherita nya nyadi bang tarik majak. Kira baka jaku kitai kemaya hari tu. Ka baka ka ngenyak ka ngelaban iya deh. Kena deka ngambi sirat meh enti enda beduli ku ira gugut dia enggai ke nya nyu ayan ga telu ugai enti gugut dia ukai nya bisi utai bukai ke kena deh. Nya. Tang kenu ku cherita udah iya ijau nya ke dasuh kaban nya ngirup nya tadi. Peda kaban nya amat tak badu ga getar deh. Nah. Enda badu deh sakit chelap. Pia deh ko. Kaban iya nya kenu ko. Angkai ijau nyuna ti ingat ke utai ke disebut Ibang kini kebuah nyu badu gegetar deh nyuna takut. Nyadi baka nya mega Keram bejaku ngagai kaban ijau nya ngumbai iya nya enchuri sirat iya. Eii. Iya dik aja ke bisi sirat beketo. Iya dik ngumbai apai indai aku enda nemu ngaga utai beketo. Pia deh ko kaban ijau nya. Nyadi kaban ijau nya lalu madah ngagai ijau minta dinga tuai rumah Ibang ijau. Peda deh ulah tuai rumah tu. Tak sebarang aja nyadi tuai rumah nyebut utai ke baka nya. Aku ke kumbai iya ngambi sirat iya. Kumbai iya aja nemu ngaga tu keto. Apai indai aku angka tak pandai ari bini deh ngaga sirat. Peda deh sirat ijau nya degaga indai aku nya. Pia deh ko kaban ijau nya tadi. Meda baka nya kenu ko cherita nyau ka chengang mua Ibang laban iya ngumbai nya sirat iya tadi. Nyadi. Nyu lain pendiau iya udah nya ka malu-malu deh ninga jaku nembiak nya. Nyadi enda gia nimbal jaku kaban ijau nya. Nah, nya orang kaban ijau nya ukai nya pendiau baka ijau nya. Tang iya pechaya ke jaku ke disebut siku nya laban madah ke nya sirat degaga indai kaban ijau nya. Kenu ko nya, nyadi semalam-malam nya sida iya ke betundi kenu ko cherita. Dante iya dua iko nya mabuk tauka enda entu nyamai ba kira enda dapat meh endur iya ka ngijin dua iko nya ngendit nya meh ninggang nya. Tang meh dua iko nya tak enggai mabuk mabuk maya sida ngetah pintu. Kenu ko makin lama agi makin regas agi ijau pan alit ati enda kala ijau tu. Enggau orang ngirup ke nya deh. Bisi ke udah ngirup pia tang nadai ke ngemendar nya tang sekali tu iya pun nadai asai nama nama. Kenu ko cherita ke begulai enggau kaban iya nya. Nyadi angka nyu enda liat ati tuai rumah Ibang meda ijau enggau kaban tengai mabuk mabuk. Nadai enu chara bukai mantup ke. Ati iya. Dia meh kenu ko tak duduk tak tinggang iya pah ijau nya tadi. Kenu ko cherita tetinggang asal amat sepe ijau endang sigi tinggang baka ka ngemai belaya nya. Kenu ko tek tekan iya deh. Ijau lalu madah nempu penat, penat pah aku tu. Pia deh ko. Ijau bejako enggau tuai rumah Ibang tadi. Tuai rumah Ibang enda ngerari ke iya. Nyadi iya madah ngagai kaban nya nyau tepenat pah aku detinggang aya tuai rumah tu. Pia deh ko iya madah ngagai kaban ndai. Iya ninggang kitai angkat ke udah nya kitai ke ninggang iya. Awak ke bela ngesepik penat. Pia deh ko kaban Ijau nya. Alu tuchum tuai rumah Ibang kenu ko ninga iya ngasuh ijau ngangkat ke pah. Huh. Ulih angkat ke dik sengapa nya pia deh ko Keram. Agi meh dik. Pia deh ko. Meda baka nya tang uji meh Ijau laban ke nyau penat tedangkat ke lubah-lubah tang enda berasai. Pah. Tuai rumah Ibang tak terangkat. Udah nya lalu ngeya laban iya ke kurus, panjai meh kaki orang kurus tu. Lalu tinggang ngagai siko nya. Enda iya sengaja ke ninggang nya kuat ngetan ke ngasa amat kenu ko laban enggai enda nitih utai ke dipadah ke kaban iya nya. Peda tuai rumah Ibang nguji ka ngangkat ngeya nya tadi. Nyadi ijau tu nadai nadai nekan ijau tu enda nekan enda tinggal main kinya aja. Tang tuai rumah Ibang nguji ka ngangkat ke teberat enda alai angkat ke. Kenu ko uhh nyadi nyu lama ke lama iya madah buka kemi nya baru ijau ngari ke pah iya kenu ko. Nyadi iya ukai ka kemi tadi nyau tepenat ga iya nya. Tetinggang ijau nya. Nya nama deh. Udah nya kenu ko cherita badu sida iya ngetah pintu baka nya. Nya iya becherita enggau Keram. Nyelai enda utai ke dasai pia deh ko. Keram tu nadai nadai ngasai ke utai baka nya. Kenu ko cherita sida iya ke berami dia semalam-malam nya. Tuai rumah Ibang aja udah bisi ngasai ke utai ke nyelai lebuh maya iya ke nguji ninggang pah tudah ijau tadi. Nyadi nama deh udah sida iya badu berami semalam-malam nyu hari siti ambih meh pengerami sida iya pengabang nyu pulai bala sida iya ke ari rumah Ibang pan pulai nyadi tinggal orang ke ba rumah keram nya aja kenu ko. Nyadi seduai nya ke pulai tadi ijau enggau kaban iya endang pulai ngagai langkau umai sida ijau kin. Datai ba langkau umai kenu ko cherita dia meh seduai lalu masuk ke sirat seduai ke kena seduai suba sebedau ngabang nya. Nyadi sirat Iya ke manah tadi lalu dibuka seduai iya beri ke aku pia ko kaban ijau nya aku nganjung sirat tu pulai. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko kaban ijau nya lalu bejalai nganjung sirat nya ngagai rumah sida keram kin. Nyadi te dibuka te diambi sirat nya tadi ngangau ke tuai rumah keram. Kenu ko kangau ke iya meh tuai rumah keram pansut betul enda ga iya ninga nya meh utai ke nyadi antu. Dia meh kaban ijau nya nyuak sirat tu aya pia deh ko kaban ijau tadi sirat dik iya ke dinyau. Aku maya ke kita ke begawai tu tadi. Ka enda nginjau nadai sirat ga. Pia deh ko. Ninga kaban ijau te nyebut mun nya pedih ati laban nya udah tanya. Maya ke sida begawai ukai ngia pia deh ko kaban ijau nya. Gaga indai iya. Tang sekali tu iya nganjung nya pulai. Kenu ko nya dini ati enda pedih deh. Nya utai ke ka kena begawai tadi. Nyu dami orang bukai tang enda enchuri da nyung pulai baru. Nyadi minta ampun aya aku laban ke rindu ke sirat de nya. Nya ngambi iya ka ngena iya. Tu udah da nyung ku pulai baru pia deh ko kaban ijau nya. Nyadi kenu ko cherita kaban ijau perlu bejalai ngagai rumah Ibang kin. Nyadi enda nemu sida ijau tu agi tinggal nangka umai. Iya datai ba rumah Ibang din. Kangau ke iya ka tuai rumah Ibang tadi. Iya meh tuai rumah Ibang pansut dia meh madah ngah tu iya sirat dik ke kena ijau ari nya kitai ke begawai din. Anan agih agi deh. Udah desuak ku pulai enda naban ke iya deh. Pia deh ko kaban ijau nya. Ooh meda utai baka nya pedih agi ga ati siko nya. Iya ga tuai rumah Ibang endang sigi ke mangah agi deh. Kenu ko amat enti baka utai nya ulih sigi ka dipantap iya tang meh iya udah ngasai ke ditinggang ijau maya nya. Kenu ko nyadi iya bisi sil-sil mimit tang taja pia enti iya meda ijau nadai ga iya nyengala ke takut deh. Angka nya sigi baka iya tinggang maya nya laban ijau tu tang nadai. Utai ke ulih ulih. Kenu ko cherita deh, kurus deh pendiau nya. Ha. Nyadi pulai kaban ijau nya ari nya tadi kenu ko cherita Ibang nya ke becherita utai ke nyadi. Enda amat pia deh ko iya. Becherita ngagai sida serumah dia. Sigi nadai guna-guna anak bungan enggau singuk nya. Lapa deh indai eta buta. Sepi asai iya. Pia deh ko. Tuai rumah Ibang tadi. Lapa tenggai mati sekali. Tan churi utai kitai. Tan nadai tuju-tuju idup sida nya sebilik. Pia deh ko tuai rumah Ibang. Iya nya ke bendar lah enti sida Ibang bisi derumah minta dinga tang meh Ibang. Enggau bini iya enggau ijau agi ba langkau umai. Kenu ko nyadi kaban ijau enta deh udah pulai sida enda nanya nama kaban ijau nya enda nanya sapa orang nya kebuah sida enda nanya nadai guna deh nanya utai ku nya. Enda ibuh nemu utai ku nya utai nya baka utai sengapa deh. Enti orang nya tak kering bisi pendiau peda engka sida iya beruman nanya ke sapa dini menua tau utai nya. Enda ibuh nemu utai nya meh laban nya kejai pendiau. Pia deh ko runding sida. Sida iya lalu enda nemu kenu ko nya. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida derumah ke balat enda tuai rumah Ibang ke muchau ke sirat iya ke dichuri ijau kenu ku iya. Iya ukai ijau ke enchuri nya tadi. Orang ke ngasuh iya ngena kaban ijau nyin ngasuh ijau nya ngena. Tang iya nya sigi nyangka ijau enchuri. Nyadi sida ijau lalu mulai kediri ke rumah ari langkau umai. Pedih amat meh sida iya ke ngemai Indai iya nya laban ke buta mata sepiak sengat indu pantak nya deh. Sepiak mata indai iya ke buta agi ulih nya. Agi ulih bejalai deh ngena mata sepiak aja ulih nadai nyadi ke penanggul nya. Tang meh enda baka ke ngelama tu kenu ko cherita. Nyadi. Datai sida iya derumah. Agi bisi tuai rumah Ibang nya muchau-muchau ke sirat iya nya tadi. Lalu bisi nyebut bejai ijau nya meh tak enda ngelaba ke pendiau diri gamal ga mit iya ga kurus chelum jai nemu enchuri utai kitai pia deh ko. Nyadi bungan tu enda nemu enda nemu anak iya ke ngena sirat. Tuai rumah sida iya deh, tuai rumah Ibang nadai nemu utai ke baka nya. Kenu ko cherita iya. Nyadi leka kitai dulu ijau tu nemu utai baka nya tang ijau agi ka ngelalai kediri. Au diatu kitai nyau ngenang sida tuai rumah Ibang dia laban tu nyau. Beri ku laju cherita tu. Kira bisi ke nyau betarang-tarang mudah tu 4 5 6 tarang baka nya pengudah sida ke gawai enchabung arung ba rumah keram suba. Diatu tuai rumah Ibang ka berandau enggau tuai rumah keram ka mindah baru runding sida tu. Nyadi aum seduai sekali tu. Ka ngemai ijau enti mindah, awak ke ijau nya mati menua munsuh din. Pia deh ko aum seduai iya. Laban pedih ati enti iya enta nyengala munuh nya dia nyu enda manah laban nya diri serumah. Ti mati laban munsuh nadai ngawa. Pia deh ko Tuai rumah Ibang nyadi nama deh setuju tuai rumah Keram nyadi sida iya lalu baum magang kenu ko keran ka ngemai bungan enggau ijau. Tang meh kenu ko cherita ijau laban ke agi nembiak tak enda dasuh apai enggau enda ibuh enggau meda angat. Pia deh ko apai iya awak ke dek enggau indai diri tu. Aku aja enggau nadai ngawa ngari ke kitai sebilik. Nganti dek ke nyudah nyengala agi ila nyudah tam agi nyudah nemu agi reti uhh nya nadai salah enti deka enggau orang. Tang diatu. Enda ibuh meh. Pia deh ko apai iya maya orang ke baum. Kenu ko cherita pedih ati Ibang ninga apai te enda ngasuh. Laban Ibang tu ke bendar iya ukai ka munuh bungan, ijau nya ka dibunuh iya. Nya ke enjuri sirat iya. Nya kebuah ka ngemai nya da deh ketegal ari sirat sampai ka bebunuh. Ati orang kelia enda sega amat enda entu manah. Mangah deh. Kenu ko nya nama deh nyadi meh sida iya ngayau. Kenu ko sida iya ke mulau bulih sida tu deh mujur endang baka sida ke ngelama tu tang taja pa bulih taja pa mujur nadai ga nyengala ke mayuh tang meh bela bisi mai magang bungan pen bisi mai sekali tu. Kenu ko cherita nyadi gaga meh sida tu. Nyadi nyau lama kelama tadi nyau besai agi ijau nya. Nyau bisi ke 19 20 taun pia atu lama sida enda mindah kenu ko. Dia meh orang ke kaban ijau ke suba datai baru ngagai ijau tang ngenyit ngenyit enda nemu dini menua. Sekali tu ukai ba langkau umai datai endang ba rumah sida dia. Kenu ko ingat sida Ibang tu nya kaban ke enggau ijau nya enchuri suba. Enggai enda datai kitu legi enchuri baru nya kepuah begulai. Pia deh ko Ibang kenu ko anang ga ka nunga kaban ijau nya kin. Bakih ijau amat nya. Ngerandau nya mansa nya penyenggai mata nya bulat meda nya. Kenu ko. Nyadi sida serumah dia anembiak sida serumah kenu ko sigi lama udah dipesan tuai rumah Ibang enda dasuh begulai enggau ijau enggai ke rampit enjuri. Bisi mati sida nyekap begulai enggau ijau tang menangi ke tuai rumah sida Arin kenu ko sida Buja sida Sali sida Ajan dia ka sida nya begulai tang meh tuai rumah enti meda sigi danu iya enda dasuh nya enggai ke derampit nya enchuri. Nyadi enggau bungan nadai ga sida baka nya. Kenu ko nya nyadi sekali tu kitai ngeleka ke sida ke pedih ati ngagai ijau. Nyau ngenang kaban ijau ke datai ngagai ijau pia. Kenu ko cherita, kaban ijau nya macham meh jaku kena ngagai ijau. Ijau. Peda dek leka utai ke beri aku ngagai dek tu. Pia deh ko Ijau nya tadi. Okey ko kaban ijau nya bejako enggau iya. Uji telentang ke dek jari dek. Manah ndai leka utai tu. Pia deh ko kaban iya nya telentang ke ijau jari. Ijau tu enda sigi senurut kaban iya nya. Pemeli sida enda tanya ke nama iya. Nyadi suak ke iya peda leka utai nya tadi lebuh maya ke nyua ke nya ngagai jari ijau. Tak malik Leka utai nya tadi tak nyadi daun. Manah enda daun tak besurik. Panjai mirah gaya meh mirah ijau ke nya. Nyadi tanam dik utai tu ijau. Uhh pia deh ko kaban inya tadi. Enti tu udah tumbuh ila tanam dek manah jaga dek manah. Udah tu besai ila uhh tu asuh kena indai dik ngaga sungki. Gaga ke sungki semua piring iya ke patut ngena daun tu endang ngena daun tu. Pia deh ko ajar orang nya tadi. Nyadi enti tu udah ulih kena ngaga sungki daun tu ila tua ngayau kediri jau. Da diatu saga agi tu empai tumbuh empai manah daun iya empai ulih kena ngaga piring tua empai tau ngayau. Tuan ibuh begulai ngan orang ijau. Aku ngajar dek dulu awak ke dek nemu bekeni ko jalai kitai ngayau mulau ngalah ke menua munsuh. Udah dek nemu ila uhh nadai salah dek kediri aja tau ke dek ngulu ke bala bukai nyadi keterubah iya aku ka ngajar dek. Pia ku nya. Nyadi ijau kenu ko cherita tanda munyi bekeni mih iya tu ka ngajar aku. Kurang lebih baka aku ga. Pia ku ati ijau ga nyen nemu berunding ijau tu umur nya udah besai agi deh kira bisi. Dalam 20 taun pia. Au, enti iya nya nemu enda patut ka aku tu enda nemu pia ku ati Ijau. Kedua tu tak kurang lebih tang Ijau enggai mantah jaku iya kebuah enggai mantah laban iya nya tiap begulai enggau Ijau endang manah amat-amat kenu ko. Nyadi pia mega lebuh iya ke datai kia Angka engka utai ke misi iya meh ke dibai iya selalu ngemai burung ngemai salai iya diberi diberi ngagai sida ijau deh ke lauk. Bisi ngemai utai belama enti bisi datai. Tang iya tu lama enda datai kenu ko nya. Nya nama deh ijau tu laban ke nitih utai ke orang tanam aja meh utai nya. Kada nyamat ka nyadi tak daun leka utai te terengkah ba tapa tak nyadi daun seramal aja. Kenu ko ari nya tak ditanam ijau ba redas nemu redas kita ba redas tengah laman uhh tanam ijau dia nguji ngapa ijau tu tadi nanam utai nya ka nyadi ke enda ijau tu ga ukai nya sigi nemu reti utai ke baka nya tang nitih aja kenu ko nyadi. Tak kira seminggu utai nya udah tanam iya peda alu berengkah bisi nyadi utai nya kenu ko tang meh penyadi iya lalu bisi bisi urat lalu peda berupai idup utai nya tadi nya empu pia ka nyadi utai tu nyadi batang iya pia daun nya tadi nyu bisi nyadi batang nyu nyumbuk semua kenu ko. Nama enda utai tu. Pia deh ko. Ijau kenu ko cherita. Nyadi lama agi besai agi nyau sebulan dua bulan kenu ko utai nya tak nyumbuk. Nya baru iya nyengala meda nya daun sabang enti nya tadi deh. Utai ke ditanam ijau nya. Tang meh nya udah iya ke nyengala da peda iya nyadi daun sabang lama nya enggai besai kenu lalu tenga dia aja nemu kita utai ke tenga. Enda mansang besai. Aa pia deh ko. Nyadi lama meh ijau nganti nya ke besai laban nyu besai tau kena ngaga sungki macam utai meh. Kena ngaga pedara iya nya baru iya ulih begulai ngayau begulai enggau kaban iya nya. Pia deh ko. Nyadi iya nganti nya mansang besai laban utai nya ke udah nyengala udah temu men nya daun te nya daun sabang. Jam kitai pemadah ka aku umbas ga naka tu nyadi tampung cherita ijau tu dinga kitai baru ba hari ke ka datai sapa enda orang ke enggau ijau tu. Gamal nya tak kurus jai baka pendiau ijau nya. Orang bukai tau enda tetanya ke nama iya. Nyadi lama enda kitai baka ke ngiga entelah ngiga tu ila. Laban udah tu lalu empai meh madah kediri udah tu. Ni maya iya madah kediri ila. Enda nemu aku laban empai atai dia. Nyadi sekali tu kena leka aku dia arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.